Kendra committee ni sodosyo, teibo Killa Tipra Mothani wngwi convener, borok nang Jyotish Jamatia no bo ang khani khakchangma hambai yapharo. Teibo pandao phaiman phaijak chini o Killa Tipra Mothani block committee ni wngwi vice president, borom gwnang Gobindo Kishore Jamatia no bo ani khakchangma hambai yapharo. Teibo phaimanjak phaijak chini o pandao chini Killa Tipra Mothani secretary kwnwi borom gwnang Krishna Saran Jamatia, teibo Rajesh Jamatia. Teibo chini o pandao phaimanjak phaijak Killa Tipra Mothani TWF ni vice president borom gwnangjwk Ananto Lakshmi Jamatia, bono bai ani hamjakma yapharo. Teibo pandao phaimanjak phaijak chini Udaipur sub division Jamatia, chini Killa ani khakchangma hamjakma yapharo. O kamini wngwi joto phaimanjak phaijak chini nokla pandao, phaimanjak phaijak joto takhuk tei bwswrokno kha kaham yapharwi ang kok thaisa phaina rwbainai. Phaidi chwng tini o pandani bishesh agenda hwnkhe bwskango phai tongo chini village committee election. Aboni bagwi chwng bishesh khe chwng tini oro kuthum laiwi tini jora belai ni kese tangla jorao tei tungphlamani jorao phano tini Makhuk kamini joto takhuk tei bwswrok akhai khajung khajangwi phano aswk lai chini leaders rokni kokno khwnama bwskango chini village committee. Omo haino chwng chini Tipra Motha Bubagrani naharmung bai chwng chini sara Tripura, Tipra Mothani wngwi chini Killa committee haino kuno wngse kom ya hai se. Omoni bisingo chwng tini oro UP Nagar ni, UP Nagar ni kaisa para o phaiwi chwng tini belai ni kha tongthogo tei chwng saima khe chwng chini o elaka o Tipra Motha no sobse age hai se. Oro jaga o bishesh khe chwng juborok no belai no bishesh bhumika nathai. Omoni bagwi chwng nango je chini youth rok, youth ni thani o education tongo, power tongo, somoi, time bo tongo hai se. Education tongmani bagwi chwng bomo bo kaham, bomo bo haya sai mano chini youth. Omoni bagwi chwng sawi na kahai se chwng. Kwbangma chini prai 70 bosor chwng bini uklogo tongmani yagulo phano chwng. Tabok Bubagra ni tei chwng Bubagra je kaham thansa chwng no kok rwmani bagwi chini youth rok bo haino kaham khe uansugwi chwng tabok chini yago jephuru youth rok tongo hai se. Youth jephuru tongo, a jaga o chini Lok Sabha manai. Pora tongmani bagwi, tongmani bagwi borok kaham khe sai mano je unnoti twma bo, development twma bo. Boni bagwi chini youth rok belai no bhumika nani nango. Tei youth ni thani o power tongo, sikla ni thani o power tongo, power tongmani bagwi kaham power, kaham use khainai se. Chini power no chwng kaham o thepanai, positive o thepawi chini dopha ha, chini somaj no chwng samung tangthani o thepalainai se. Omo hai khe bini chwng je samung tangdi, boni yagulo BJP ni jorao khoroksa alga jagani borokno thepawi je samung tangmani, chini tabo 1 bosor jorao chini ADC haphango Tipra Mothani sorkar phaiwi, Bubagra ni netrip phaiwi, chwng compare khai naikha hwnkhe, suri naikha hwnkhe, sai sai nugwi manai se. Samung kaham kaham tei chini bwskango teibo kaham kaham khe file process agini tulana tabok tulani tei tabok kaham kaham tangmani bagwi prokriya khaijak tang khai se. Oboni bisingo no chwng ADC sorkar phaimani yagulo no tabok sara Tripura o agi o atta, pasta zonal tongmani, bono teibo chini elaka o unnoti, podre por samung, lama rok, twi rok, school rok, tei somaj ni lukurokni bebak hamkrai ni bagwi, teibo office para ganda rok tei phimani bagwi, tabuk swk zonal bo malai kha hai se. Omo Gomoti zone, ekmatro Tipra Motha sorkar khaimani bagwi no chwng Gomoti district o no chwng Gomoti zone ma kha omo. Omo ekmatro chini CM sir. Chini kwbangmano sa, oro bisingo chwng rasta rok kisa masa khai mankha, bazar side rok kisa masa swnam laikha. Teibo chwng jora jora o chwng seasonal chwng kisa kisa samung khai mankha se, chini kombol rok baglai mankha, tei se goda rok mankha, rinai rok baglai mankha, khela thwngnai rok, khela tennis rok no bahaino bol rok bo thwngnai mankha, aswk bai tei aswk khela tennis rok no bahaino bol rok bo thwngnai mankha, aswk bai tei aswk TCL chwng Tripura Football League omo bahaino chwng belai no kotor prize khlaiwi chwng Tipra Mothani sorkar ADC ni saktarmani bising si chwng 3 lokho taka prize money khaiwi chwng sara Tripura o omo nojor bihing khai chwng khai se. Omo ekmatro Bubagrani netritwe chini saktarma bai ni chwng chini khela thwngnai rok no bo chwng omo hai khe jagroto khai tong khai se. Aswk bai thangya. Tini lai thangnai o 2018 o je borok commitment rwmani, kok rwmani, omono twiwi no chwng kok pirani nangwi. Taino hwnba aphuru bo belai no kok kotor kotor sajak. Kwtal khe kok saya, BJP khainai rokno chwng kwtal khe saya. BJP khainai ni neta rok masa masa klasa, ADC o Tipra Motha srok bo tak kok bukja si, koi philai. Tak khaima sini tabok rang kwrwi kha ba. Khe bo tak malang malang khe jonogon bai mungsa romwi ya khe phunukjak lai tak thwilai sinai hai hinwi salai tong khe. Kintu mo haiya, chwng uansuk nailainai, lai thangnai sorkar o, lai thangnai jora o, ei 1 bosor, 1 bosor jora o je omono je kala aswk rw, kono mote thansa khe chini manthai sokhe odhikar chwng manai. O phaima manai bangwi phaikhe bwskango chini village committee election wngnai. O jora o bahai no chwng omo mothai ni wana chini hamkrai samung bwtang rokno chwng salainai. Chwng kebono khoroksano phano domki rwya. Chini hamjakmani bisingtwi, chwng thansani bisingtwi no bwskangni village committee election no bo chwng 18 ta village committee khokjago chini jila o. Abono bo chwng totally no chwng 18 ta 18 ta jitiwani bagwi chini yago totally no strategy najak hai se. Omo kuno phano BJP khaimani hai se. Chini oroni BJP montri phano se, chini oroni BJP lai thangno bo kode ko sorkar tong phaijak, borok to ulta pulta khe gulmal khaini sini mana hai se. Borokni kok bai chwng chini elakani borok rok kebo phano biswas khailiya hai se. Kami kami o nok nok o no rojgar. Tabo kami kami o nok nok ni rojgar ni bodole tang kha ba. Taklai bisi o khe nok nok rojgar ni bodole nok nok o si flat ma khasi lai si hai se. O bai khe to wngya hai se. Chwng to tabok kwtal chwng Bharat Swadhinota Divos no chwng hamjagwi borom rwwi chwng palai lai hai ya. Chwng chengphuru ni simi jephru bo Bharat borso bai ma chwngmani yagul twi no chini Tiprasa rok bahai ni, Tripura rajyo ni borok rok bahai ni, Bharat borso ni joto state bai ni lukurok bai baksa ni soman gurutto khaiwi ni chwng Swadhinota Divos palai lai. Hai phano chwng soman gurutto bai chwng swadhinota palai phano chwng soman gurutto chwng maya hai se. Ta se jora. Uklok uklok buini wngmani bangwi no hai se. Chwng bwkha thwisok kha hai se. Chini yago chwng phan kwrwi sok kha. Ekmatro Bubagra chini bwskang phainani bangwi. Ki BJP, ki CPM, ki Congress, jeswk borok borok National Party tong thung. Chini ungklogo tabuk wngma thangkha Tripura rajyo o hai se. Tripura rajyo o tabuk mamla se party kotor swba bo ek number phainai Tipra Motha. Tipra Mothani netritwe no bwskangni dui duita election wngnai, aro jaga o bo chwng pass wngnai. Nok mankha khe nok nok sono kasomani. Yang rasta mankha khe bo BJP o phaiya khe rasta tangya. Twi mankha khe bo BJP o nwng phaiya hwnkhe nono chwng twi roya. Omo hai khe kasoma kasoma sikiri mama sikiri mama hai se. Lai thani kwbangma jora. Manwi Tiprasa rok tei sikiri sikiri jagale chwng sai mansok kahai se 75 bosor chwng buini ukologo tongmani yago chwng tabuk Bubagrani loge o hing sai mankha je BJP, CPM, Congress chwngno thwngkha. Omono chwng sai manwi chwng borokno bui tolwi yakai hai se chwng srai srai chwng chini khani yakai rwkha. Tei uphano kirijakna kwrwi. Borok jesa phano mai khorang kotor khe bisas khailiya. Boni bagwi chwng samung tangnai sida sida chwng kaham samung tangnai bubagra rok o bisingo no chwng tangnai. Chini tei kwbang bisi nangya bubagra samani bisingtwi tanglainai hai se. Omoni bisingtwi chwng jeske phano mukti manai manai hai se. Chwng Greater Tipraland nangsogo hai se. Greater Tipraland tamni bagwi nango, omo chwng YouTube, Facebook rogo bubagra kaham kheno sai tongo. Ang ta oro khulok sawani nangya. Chini youth rok jotono sai mano, bono chwng kami kami o pirani nangnai hai se. Chini tabuk kwbangma samung tongo, kwbangma samung tong phano chwng tabuk rajya sarkar chwngno rang puisa thik mote rohoyani bagwino chwng samung khai muchuk phano bwkha muchuk khai mansoya tongo hai se. Omoni bising phano chwngno takhok huksa hinwi sao. Para o kaisa kacha kuar phano khuri maya hinwi sao BJP neta rok. Kintu ba chini UP Nagar o phai kha khe sai manai. Chwng kacha kuar ya. Chwng abo submersible pump rogwi kami mama jaga o para o kaisa village o kaisa khe samung khai tongo. Abo bo chini bising phano bang estimate ka rwui fund sanction khaiwi samung tangwi khai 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 se. Kaisa school no tangmani 7 lokho taka maintenance ni no khaiwi. Aro ni asa rok khai chini wi thangra chini mama se koto ko asol rogwi omai khe borok gotala khai thangra se. Omono ronai, jeske ba ronai, ta kwbangma samung tangwi tongo chini Gumoti zone no, tabuk chini Killa sub zone no bo tongo, Ompi sub zone no tongo, Gala bo tongo, Korbo bo tongo, Gorji bo tongo, omai khe kwbangma samung tangya khe kwnang thangmani khe. Se gotala, kintu omo bai chwng chuya, joto saiman khai se, BJP sob khe gotala hai hwnwi. Ai, miss call rok thang kheno chakri manai, tabuk phano paro mas phano maya hai se. Bosoro, proti bosoro no 50,000 khaiwi chakri ronai. Tabuk 4 bosor kakha, 2 lokho bekar jubok rok chakri mana tongmani. Kintu o para o kasuk jora BJP sorkar o masa sano group ni phano chakri maya nai se BJP sorkar ni bisingtwi. Kintu ADC sorkar tabuk, jodi takhuk bwsa homani bising phano tabuk saimano hai se. Potro potrika bai advertisement nuk nai se. Kwbangma department ni chwng contract basis khe phano kisa bwsa sa chwng chakri niyok khai tong hai se. Nangmani bishes karon hai se. Bwskango to tei no tongnai tongnai. Chwng samung tangnai. Omo ronai hwnwi borok ni langmano bahai khe tangnai, bahai khai tangnai. Omo rokno chwng uansugwi no chwng chini samung kaham step nai tong hai se. Borokni awas, motamoti North East ni kendro o sok tongkha hai se. Chwng bwskango tei bwng bai rokni joto member bai khaiwi prai 3000 jona chwng Delhi o thangwi Delhi se. Sudu sudu village committee, area ni chief ni Tipra Motha ni warriors rokno kom tong phano khorok 12 ta na kaisa village committee phano roi soi manya hai se. Case to rojakha, rojakha, tubu case rokno kiriya hai se. Tabuk no chwngno pas jona khe roi omo sigi sogro khai bile chwngno nangkha khe para chukti ni roi choli. Hai phano chwng chini Tipra Motha, Greater Tipra ni andolon no yakaya. Chini jubok rok jotono kha sikha, sai mankha je chwng tabukni jorao no bubagra hai neta ni jorao no chwng chini manthai sothai mansini omo joto bisas khai khai se. Kami kami o kisa masa rok torwnai no, kintu borok phano tabuk BJP wngwi samung tangnani belai no lachijago. Kha phai hai tong hai se. Je jaga thango Tipra Motha, je jaga thango dugan o achuk laiwi Tipra Motha ni alochona khai hai se. Chini area o bahai no, buini area o tei bo tong na hai se. Hwnkhe omo hai kaiwi chwng chini block committee ni wngwi bo ta jaga jaga no program cholai tongo hai se. Biaphro bo Kaintia o chwng joining khlai lai kha. Tini bo program tongo, Soiguria o bo tongo, oro bo tongo. Tei chikon chikon primary meeting to chwng cholai tongo hai se. Chini ADC village committee ni vote porbo cholai tongo hai se. Hwnkhe omo hai kaiwi chwng chini Tipra Mothani je workers rok bwskango bahai khe bo chini village committee no chwng kwplai khe narwknai, omoni samung tabuk tangwi tongkha hai se. Hwnkhe omoni bagwi ang koinai chini oro jaga o bahai le chini UP Nagar Saimra onchol hwnkhe le chini agi o bahai le, agi o bahai le chini oro jaga o ta sinai regional party ni shakti kendro. Oro jaga bo bwthama tabuk bo haino hai Tipra Motha phaiwi oro bo haino Tipra Motha tei ancholik ni bwthama hai se. Chwng hai khaiwi oro jaga o member tongnai, noi member jotono oro jaga tini meeting ni bisingtwi chwng jotono protika bodo chwng orono somai ma tangnai je chwng jeske phano chini o village committee no hwnwi chwng nine member, village committee no hwnwi chwng nine member, nine member pass ma khainai se. Chini akala village committee tongmani bising phano oro noi member chini UP Nagar member chini UP Nagar ma ma je kwbang kuk vote songkha. Hwnkhe no omo nwng chwng bwskango samung ma tanglainai, chini andolon jari ma narwknai, chwng kebo bai khe hamya hwnlaiya, chwng joto thansa, thansa ni bisingtwi no chwng oro sok phaio hai se. Joto pal chwng jorao botire bo bibhinno different abo party rogo samung khailai kha. Haiphano chwng thansa hwnba ba thansa. Thansa chini block committee ni adesh, primary committee tei regional committee ni muchungma salaimani rokno chwng jephru kebo bai kebo phano kha kelaiya, kha tonglainai. Chwng samung tanglainai bubagrani jehetu jodhar ba chwng bubagrano simi no ma nailainai. Kebo khaya salaiya khaiwi kamini joto ongsono se thansa o toi kene hai se. Thansa no toi khe nango, bubagrani bwsajwk chwng joto no hai se. Masa moso siya ko tongnai, bono bo chwng kaham bai chwng.